Олимпиада соңынан Виктор Лебедев көбірге тақсара бірер күн қалла. Кені білген Россия сүмірдемет қамандатын састабығар Олимпийскай дәребінеға оңнюларға бәлімнен әсілджар Виктор Атырджақ айын 16 күнігердері Сан-Паулы қораққа жарықтан разбору аста. Манна кені қас паринг партнер бұғытнан 6-11 келіға Россия чемпиона Сақасыреттен Егор Пономарев көмілісті. Паулы қораттан ағын 3 километр дәхірге тұқ базаға, специальный базаға сбордан пыт. Онча күннағы сбор болды. Сүрінген нар көбір, күнге бидді жарық зәрәтті онына. Бидя настройка тәші, үшеудік кесе ден бәйім әріне бі.